escucha papi solo. Ahora ya estamos acompañados de alguien. Pero menos mal que casi lo atacó un lobo. ¡No! ¡Chicken! Solamente nos quedan 3 palitos para sobrevivir. Pero si lo acaba todo, ahí vamos a quedar con frío. Vamos a hacer una fogata. Calentito. ¿Estás grabando esto? Sí. Mira qué calentito está fuego. Una fogata pequeña. No te vayas. No. Intentar otra vez.